le hei kar top in rin ni kan lo thleng le ta der maya in zawa in chi bei kan buk vek chewa dam tak le hlim taka hun mang zel tur po in du sakna kan hlan ma sa chewani pial ra la tal zam la wale ram moi bung som panga na ngai thak chun zom le to ang o zo bom lalpa sang chia wachu hoi lur lurin a che zia le hoi hera trangot po hian ma ni indu tok ve tak le mi mai eng po za em lo ani ti alang reng maya ading le veya chuan pasal tha za sa ta le chal huwe churon ding chuak thuain an ni pani hi mel chuan omlo tak tak pu an ni le zel bok nen an mel han en ngot po hian tam tak tan chuan hlawa khur zoi na tur chu ani shim mai ani dar lak lal chung nunga lal mual chu in dai thleng to in lal muala chuan ading vunga lal chung nung hei karon thlenge sang chiawa chuan ti treng chu a in ama la chu anui ner sung le nga la lal chung nunga lal ai suak le lal suak lian ta churan lang thuai hlomin alan dan maya chuan heng lal pathum te lal pa hi ni mai om hi ani a lal chung nung in lo dam mo tia nui sungin lal lu ka do zau pui mai chu lal pa lal sang chiawa chuan akai zui chuta lal chung nunga chuan nui tlon ti hriat taka lo nui lui sungin lal chung nunga chuan sang chiaw kha in ron tluang mo an lo ti ve ngot peka lal sang chiawa chuan a ming puma lal chung nungan an ko ve ngot mai chu lom lo hle in i mel en chuan i kumbi ala tlem view in alang sia khatia mi rual pui ko ve ngot mai chu le nun dan moi te hi lalma ni ila riat fo a tha sin tia mengrum de ulin lal sang chiawa zet chuan bo ruak anei lian view don ni in alange lal chung nunga chu nui sungin lalpa karun chung tlom te hi ron dailu thuai to i chhol te po a hal hlo da ange lo ti nem duain heta lal chung nunga che zia hi lal suak liana ngei na zong ani ta hau lo maya akam ero la sum shamin trong chu mai ero achak le thungani in chung lama chuan in zui lut hlomin an thomero a tha zui hle a lal mual lama po mi pui tam hle in an salman te ta nero heng mi pui pung khom te hi an she om na thlen tu mai an ni zam lova po chuan tu na ron thleng thar te zet chu an hu hang an a hle don ani khale an hoi hera tang rengin an nge ngul mai lo mole ti sapin lal ruai ikir san phot te ang zan lama an rorel chim le zok ta ila afu ome ti zui le in an ni ero an kir le ta ria an tom na pu kan thlen le chuan puk bang hne nga thu on dia in kholi ngot in fin khomin kan si zol chu an lo lu chil reng ani khale ma ba kero kan nga ta hlek don ani kha zam lo wa chuan ti in thi sen chuak tu ra tam deuh don ani mai alom lal ruwe chuan lo ti sam ve thunga lal in lama ero thung chuan lal sang lia thiawa chu lal chung nunga lal ina chuan tong lungin kapasal tha te ma a meu hi chuan sazu tak ngiel po an put bo ho lovania apasal tha te a chuang hle ti hriat tak hian ati lunga ma se lal suak lian a hian thin lung takin anel thei don lo ni in alange zan lama chuan lal chung nunga lal ina nge chuan khun khan takaro rel zuin zam lo wale lal ruaya po lal in nuaya chuan an tom dun rana in chung lama an ro rel chu an ngai thadun uluk hle mai a khonei tu le cha khom tu ni mana lal chung nunga chuan arua man na te chu soi zungin khuwa in elna an nei tur po chu an phur tlang hle hloma lal sang thiawange nge po chu nui rile huk thinin
khodang valte chu a hu phur lo hle ni hian alanga chu eng in fiam na nge kan nei do na fiam pui tham in om ve ngut na mo chu le ti chuarin ama la chu a hoi lur le nga la hemizan hian fei in kho siek te in buan tele in sem vai te manga in fiam na nei turin thu an ke ru mai ani hlimpo an hlimpui viu nge yang le zan lama an ro relin a zir boka tlang awin tlang an than nu chuan mitin mai chu phur hle hlomin darlak nula ho po an thuam nei that ber la chuakin voin zet chu amoi thei ang beralan chu an tum ran hlomani zamlo vale lal ruai po khatia lalle upa ho ro rel an du to ka an ngai thak nu khan thom dim taka chuak dun le in an tom na puk lam an pan dun le nala zamlo va hian che than lak zui dan tur hi awang ti hle in kholi lai mai an in fin khom mai chu mak ati top thei lovani ruaya tlema kan do thei lek chu angai do na ni hi an chet dan zong hi uluk takin bi vekila hun tha kan mu ero hla hau lo tura kanin bua se ngai ani zamlo vanan ti chuan zamlo hetianga kholi lai an in fin khom ngot na chan hi hriat thiam awahar vemole ti in lal ruwe chuan zo na aron zot le ta zamlo wa chu ngoi zui wangin ni e ruaya he thil hi hun rei to tak kalta thil thleng kha ani a kapa hi si zol pasal tha ral liana ani a tumpang an ka tumin darlak ne na kan in ramri na a khuan an tumpang ka chu an chui thlenga darlak pasal tha te hian an tumpang ka chu lokap hlumin kapa te an zuk thlen chuan buaina a chuak zui ta a darlak pasal thalu chu kapa chuan a khai zui ta ani hemi atang hian buaina neu om chawin hetiang hi a thleng ta ani hi ruaya heng thil thleng hi ke ni bultan ani ang bokin kan ti fel le po angai nge don ani zam lavanan ti chuan lal ruaya po lo bungat ngatin ani tak chu mole in buaina alo ril bok e mani chu amaro chu khua em in hal sak hi chu anun ron thak deuh chu ani natakin kan ru le tang chu ati chuara tun tum zet chu kolani chuak po aron phur viau emon chu ti tur hi ani a darla khochung mun tin mai chu a chun eng ruya darla kotler mun tin maya chuan wal rual te chu thu khom le tuau thinin chhun lam in fiam na tur mol chuan an ril ru alu hloma tu wang khuange che tha dewanga pasal tha za sa ta le chal hue te an tel ve angem ti te chu an soi lai hloma heng pasal tha pani te hi chu tel ve lo ma se poi an ti lo tlang hle hlom ni inalang darla chung ko tam zok chuan tuk chuan an bar fel der to a lalmual lama po aphur zual chu phu satran der to in vo in zet zong in fiam na mu nom tak mu tur a om nge do ne lalmuala chuan mi puiron pung khom zelin an phur tlang hlom boka an ron pung khom chak kher mai lalmuala mi pui an pung khom kim viau to anga ti a chuan lal sang chiao le lal ai suak le lal suak lian le a upa te chu lal lu ka do zau pui mai a chuan ron ding chuak lur hlomin an thut na tura an ruwa man sa a chuan an ron thut chuak vung hloma lal chung nunga chu ron ding chuak le thua in mi pui lam po chuan lal chung nunga lama chuan beng an do zui ngal thup hloma lal chung nunga chu hoi kual vulin aban chu aphar de udua le hei vo in chu in fiam na thiang lim kan nei don ani a tu ma buina siam lo turin kan in ngen masa ani e heng kan in el na a ding changte
pakhat na din mun lua tua piang chuan sial pakhat zel an hlo dawn ani lo man dong ngei turin thei top chua theuh ila ama sabera chuan fei in kho siakin bulkan tran dawn ani an ti chuan mi puilam chuan kut lo beng hluin an Salman te ero lalmual sir dewa chuan da khomin an mel en mai po in an chaw hle to ti a hriat reng maya lal chung nunga a thut le nu chuan pasal tha za sa ta le chal huaya chuan lalmual chu ron pan chuak tunin an Salman te an da khom na lam chu thlir zui vungin an Salman te an khom tin na lam chu an pan dun chuta wal panga lai mai chu thlang chuakin lalmuala chuan an din tlar tir thapa engtin nge an ti zel don hriat chakin mi puilam la chuan an lo ngai chang thup mai boxi chuta le mau fei zum thatak tak chu lalmuala chuan ron da chuakin chung an mi man an din tlar tir thap mai te chu mai ra lian lo tak chu an chip chuan tir zuya tuna zet chuan an ruam man na chu a hriat thei ruak ta he thil hi lal sang thiawa ruam man na ni in he tianga thi sen chuak mu te mi ring na tuar mu te hi anuam ti zong ber ni in tun tuma po hian heng sal an man tel lu chunga mai pum an da hi anin kho fu siak don ani chung kholia tang chuan wal pakhat theu in thlang chuakin mau fei chu an lek ta far hlom mai le sala an man te ta ne ro an ma kho avathim si em zam lo vale lal ruaya uluk taka an sevel lo bi khiu tu te po chu room dun ngatin han che chu mai la ti chi ani der si lova thin rim taka lo thlir chu an ti thei om chun ani mai si lal mola chuan mau tuk ni vel zeta hla a chung an kho ai o tura an thlan chua te chu ding ka kha hlomin darla kholam atang hian chal khu ma po tel ve nge a chuta le an ma zon chewa an mi man te maira chip chuana ding te theu chu mel ran hlomin an mau fei po chu an lek chuak ta pasal tha za sa ta chuan khaile han ti zui tuarin an mau fei po athok chuak ta fur mai le sala an man si zol wal te chu nging dot hlomin an ti sa a chuan mau fei chu abur ngur hloma lalpa lal sang thiawa chu lo ni uarin akut te chu a beng zui thura si zol wal pali chu tluthal zui thuai pakhat phei chu amit veilama tak mau fei hian ron deng fu in abur ngur maya midang pathum po chu an om bora te an dul ne ma te chuan mau fei chu bun ngur hlomin aron kho tu te hian an tum thel vek hlomin ami hring zok an kho fu vek thunga lal suak liana ero in mu nuam tilo hle in ma se thian te hoi zonga hoi theilo bik ni ero atum bik hau lova pasal tha za sa ta le chal huai chu virzui vutin chal huai chuan tu ma sial hlo zo in om lovani hi tian nui ner sungin nun na nei to lo ti hriat takalet reng si zol walte chu akoile thuk hloma an ni hi da son thuayan ngaye ti zui mukin an kiang na ya wal om ho chuan dim lo zeta chung ruang te chu nuk son hon hlomin an dim lo tlang le mai lalpa lal sang thiawa chu ron ding hluain tu ma kho fu thei po in om na nge tia aw lungin amala chu anui zui huk le nga la pasal tha za sa ta le chal huai chuan dim lo zet boka wal pathum ron nuk chuak le in pakhat la om sa nen chuan an din tlar tir le ta thap mai le kholi ai o te chu pakhat theu in thlang chuak le in mau fei bok chu an lek le ta fur mai le pasal tha za sa ta chuan le ti le tuarin mau fei bok chu an kho chuak le ta zok mai le an ni ho po hian
an tum fu an om le ta chuang lova si zol wal pali te chu tu le thor thor hlomin an taksa a chuan mau fei abur ngur hloma darla khomi pui pung khom te chuan en po en thangam to mang lovin vo in anin fiam na zet chu an hlim pui viu lo ni in alang tlat mai zam lo vale lal ruaya po lo in hum ru tral tralin ma ni mi hring pui te chunga an chet dan mol mai chu alutuk lam hret an ti ani lal chung nunga bok chu ronding chuak le lurin e khai a sial lo chuak zo in om na nge tu na chuan in chem vei en toang o kan pasal tha te pani khan ruwa man na han siam le ro ule an ron ti chuar chuara pasal tha za sa ta le chal huaya po chu che zui vut vutin khotin ai o turin mi pathum treu anin thlang chuaka an chem lem sui po chu ron lek chuak zui vu vu in amal te te a in bei tir hlom in hemia ero pasal tha nei thakhuwa zo bom khuwa te hi an lor lak thungani ato berna atan in buan an tran le don ta hei hi chuan mi pui a kovin mu nge an tum vek hloma an thom po a thata lui lui khop mai mi pui te chu au dur durin a then te phei chuan chang an lo tum roi roya he mi tum hi chuan chal khu ma thian pa ro ruai hi a che tha hle maya pasal tha te an in rol tak lova chuan achak bera tangin a mela uangin han ti vel po chu nuama ti hle maya he tiang ani lenga hun an man zo nu hian zan lama lal chung nunga ina bok kholi lai lal le upa ho chuan ro rel le mup mupin an salman te in sem dan tur chu an soi ho le a zo bom lalpa lal sang thiawa bok chu adu am bera tang le in ka pasal tha te awang chowa hetiang din huna ding thei kan ni hi ti deuh tlatin midang hola chuan an hnial thangam der silova in hnuai lama an chin lo ngai tharuk hiau tu zam lova chuan ruwa man na thar anei ta tlat mai le chhun lama zo bom kho ai o ading wal pakhat tal chu da thata kholai lun lai dewa aruang hnut chia atum ta hle maya lal sang thia wa hian thil chut lutuk lova athin rim na a aw chu pui mai a ringani lal le upa ho ro rel la chu an hre chiang ro pui mai si a leng nar ar a khuang tliai to ti a chuan lal le upa ho po in thu bil fel der to in an salman te chu mi som thum vel thevin anin sem thei don nge ani darla kholai tual lama ero khual wal ti hriat tak tak te chu aw lungin an thom ana hle hlom maya zam lo vale lal ruai ero in thim tham lai chu zelin zo bom wal te chu an thlur bing chat renga ma se an du ti na tura hun rem chang mu hi a harani an beidong rum to ti a chuan nularun sang kai ti hriat tak chhun lama zo bom kho ai o a fai kho ading chuak ngei kha an bi fu ta hlau mai le lal ruai pahni an ni ve wangin thom chu ho lova kan da that an ngai don ani so helai thing khon phe na hian lo changila an lu kan tan mi mai don nia zam lova chuan an ti su a lal ruai po chu lo bu ngatin thing khon phe na chuan an tol lu dun la chung zo bom wal pahni te po chu an chuan kai na run lama chuan an che fu dun viau ni turani zoi te a ti dun sapin an ron kal phur dun le maya zam lo wate pahni po chuan lo bi ra nin an ron nai phei viau to ti a chuan zam lo wa chuan tu na le ti sapin rang zet chuan an pe chuak dun zoka ti sa in sa dino chak thom chuak zui zatin zam lo vale lal nuai te hian an tum an hla ho lo ti achiang khop mai khual wal pahni chu tu dun thotin an ngong bor ve chu a him lo hle hi alo ni a pakhat zok phei chu a ngong lo chum lekin
zam lo wa kut thla khi anna view ani nge yang le zam lo wale lal luya po chu in bezui sup supin ti hian kalsan topila enge thleng zel ti kan bi zui to mayang chu zam lo wa chuan ti sup supin ngoi reng chuan an kirsan le thu ya heta khwal wal pani te thlen in pa po hian zan lai ara khuang thliai to ti a chuan a khwal wal te pani chu an la ron loi lu thau lo ti hria in ma se chun lama khan pu thang lian a fanu thang cha mi khan a khwal wal pani te himit mai a mu zau lai kha alo muru reng bok nen pu thang lian te ina hian zan an tum toy nge ani ringin ngai thatak chuan amut san vele mai boka zana rei to in kholaya vei wak an om to lo bok nen zan in chu heng zo bom wal pani te hian tual chara hun an mangnge don ni in alang ta zam lo wate pani ero an tom na puk lama kir le dai to in hadam dia in puk bang ngengin an thu on der to a ruaya tu na chuan ma ni mi hring te chunga chet I tho fo angai don ta ani hi le zam lo wa chuan an ti supa pasal tha heng hi kalo suang tu fo thin chu ani asin sa le ral ma a tlan che ho lo tu ra huai sen na nei hi ka chak berani tu na kata na hun charon her chuaki pel katum ho hleinem a tru lani ngat chuan kan ri rep mayang chu lal luya chuan an ron ti a zam lo wa chu khisak sakin lal luya hi hruai tlak don rio hian a hria a ani chuan luya han zot ta mai che ila I chung te hi an ladam ki me mo chu le tia zam lo wa chuan thu in persan tak chu zot dai in kapa hi hun rei deuh to kalta a khan a chin hriat lovin abau dai maya an nu malan dana kha chuan sapuin a se ni nge in alanga aminol pui po khan sapui se ani hi anti vek hlomani ma se khati lai khan kei chuan mi hring nu ngai ka bi fu tlatani ma se khati lai khan kha ka thil mu kha soi chuak ve bok ma ila tun oi hek lo le heti hian kan ngoi ral ta mai chu ani tu na chuan mai thai fa chu kani ve ta reng ani hi lal luya chuan ti zoi supin thim trin ma a reilo te chin sek tha an ti awangin chin lui ram chu an tuma thim atrina darlak wang khodai vel le kho chung sia thing zara te chuan kho eng lo min vatin mai te chu an chiar chu la boar chang se te pon thiam la cham ulin vok pui ril tram ta chuak ma deuh te chuan dai shrut tumin an no te chu an koi chuak di to a puthan buanga po zan khua maya a khol khom a phing ton pur pung tu chu alu ka tlang vuan meu a pai chuak hokin zan khua thaka in sum kha ani boka adir thahu khu khop maya chutia nuam ti taka atak sa ta na tangkai to ho lo tui chia a pai chu pa chuan hoi kwal velin akom chak maya ruang pani ngot mai lo let hut mai chu a muta thut mai le nuai lama atui pe chu mek po chu phui taka tron pin ang maya top zui mi in azun fep te chuan a ke zung pui chip chu a far zui kau kawa a thil mu awang chuan mengzau ko kin khai hei helaya hi ruanga let reng mai ti in a au chu la heti lai tak hian chung ruang let reng te chu an kom chak vok pui chuan lo nim dunin anguk le hrui thina in chung lama a khwal wal kei khum kho wal pali te po chu ron dok chuak zok hlomin ruang let reng lam pan chuan an tlan zui thuai hloma chutia thom chuak ta hluai mai chu ron tlan khom truk hlomin zo bom pasal tha za sa ta le chal huaya po an ron thleng thuaya chung ruang te chu tu te ruang nge an ni an han chian meu chuan pasal tha za sa ta le chal huaya chu an zangal zak mai le
chal huai zok chuan puthan banga chu mel ding ngal ngarin hei hi I in bul maya thil theng ani a thil thlen dan han soite le ati tar cherek chek mai le puthan banga hi mi huai sen alo ni lo bok nen hoi kwal vualin soi ngai na a hreta hau lo mai ka jing thovin ka mu a chu zong chu ani e han ti ve bok ma se I in bul maya thil theng ani a hetiang nun na hial chan na hi chuan enge mo thom tal I hreturani nge I khwal walte nen khan in thurwalin chet in tho zok emni chal huai chon ti treng chuwa in a khwal walte la hi kumbi la tlem tak tak an lo ni le zel bok nen pasal tha chal huai hu hanga wang chuan an khur cheder mai si a pasal tha chal huai la chuan a kut bor la chu alek fur to mai si a chet dan hi lo om tak chu ani reng ani pasal tha za sa ta zok po chu lo in hum sek ve na sa in hetia aru karala che tho lo hian angam fa chuan min han ma chon ula nang hian I ze pem ni ti pa chuan puthan buanga hlau ti hriat taka ding khur hlak chu a nek ta bur mai le puthan buanga chu azang thal zonga tlu thua in a nara tang chuan thi sen lar tak mai hi aron bo chuak zui pura tunge he thila hian ring rol ve du cheu tia hoi kwal vulin ron pung khom hi an tamte lul nen chang le tu an omlo tlatani chutia an ri khul lai chuan an lalte theu po man mo taka ron tlan lok lomin an ron phok tlang hle loma an ni ho po hian zo bom wal ruang pani ngot mai chu thlir vung lomin lal sang thia wa chu asata phat le mai le lal sang thia wa chuan lal suak liana lal chung nunga le ai suak ate chu mel rum ulin heng hi in khuale tuite che thona ani nge yang le lal chung nung I kho chu nge thil thleng hi arang thei ang berin idap chuak turani chuti ani lo chuan a poi te ang chule nge in kho thum khan min doron mai jok don emni atita chek mai le lal chung nunga chuan lal sang thiewa chu mel zukin lal sang thiewa mel mani chu a hlau hle ti a hriat reng maya lal chung nunga chuan puthan banga chu kok vu zuin than buang mi iwati zak em ve mole enge an ni nen hian buaina in nei soiro ti in than buanga ron thu chuak le mek chu alo chui zui tok maya lal chung nunga hian a khopa fel em mai than buanga hi heng zo bom wal pani de that tu hi ani don ho lo ti chu a hre chiang hle a ma se ama a inchan himnan a pu thluk mai angai ta ani an lalpa chuina awang chuan than buanga chu thal le thua in lalpa heng hi ka ti ani ho loveti in than buanga chu atrap pur to a ani chuan ka pasal tha za sat chal huai ani kha avun han lip te ule ka ze pe ati khang lan chu le lal sang thia wa chuan ati ta mi mai le lal suak liana chuan akamron tha ve in lalpa hetiang em te chu a em de lo mo an ron ti deka lal sang thia wa chuan lal suak liana chu kok zui vu in nang khan enge lo soi ve a nge heng mi te hi ilo thurwal pui zo kemni ingamani chuan min ma chon ta che ti in lal suak liana chu lo ti hriat tak hian amel khuya pasal tha za sa ta chu puthan buanga ina chuan lu zui rukin abang laya achem pui lo in thiat wang mai chu a phoi zui zoka nawa thu ti ki zep don mo ti pa chuan puthan buanga lu ka puya tang chuan aron tum thla zui chuka heta tang chi hian alom zo bom lal le an pasal tha te hi an hlo le zual tak em ni za sa ta chuan dim na tel ho lo chuan puthan buanga nung jang vun chu thai ka khokin chal huai la in
than buanga vun chu lo pot fan dorin a chem chu alo siam phian bok nen zasa ta chon a zai var zui hok hoka pu than buanga po chu rak zui ruai in a hnuk chat zong in kut thlak hek lo le a tre ruai renga lal chung nunga po chuan pu than buanga a pu tlungot mai chu poi tile nu no viu ma se a tak sajat ve don chuan vun anei to si lova lalpa lal sang thiau wala chu nui huwa in ka pasal tha te hi chu vun han li vela hi chuan tu man an tluk ho lawang le ti in a hoi lura ron pung khom mi engemaw za chuan mu se om ti in an trin to nge ani pu than buanga run chung lama ero anu pui le a fa la no pang tak te pani chu anu chuan lo kwa khomin trap ringam si lo hian nu ber chu a trap tlok lalpa lal chung nunga chuan pasal tha te u kho eng murei tlak po ani to lo kha anun khati top wat te u ron ti ve in mu she om ati hle ani zasa ta chuan a chem chu lek kang hretin pu than buanga ngong chu a zai zui su ta pu than buanga po chu au chuai rei in a thori bor zuya nget tak le ne taka ama lo dom tu pasal tha chal huayan pu than buanga an thla meu chuan pu than buanga chu tlu zui nokin leya arwang let reng po chu mu she om takani ole ti khan bung som panga na kan lo chiar zo le ta a ngai tha tu zong ten ngai thak nomin ti le nge ka bai se ya like te comment te share lama te tran min lo lak pui deuh turin kan ngen le cheu ani e in zawa in mang tha le vek ule